الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ай, бусалба вежарий, ربما يكون هذا الشهر آخر شهر يصومه بعضنا. Вай лахахь ма-аллара, хила тарло-кх вай хӀоранна а, вай тӀаьххьара кхобуш хила болуш болу мархи бутт хила. ولا ندري من السابق منا من اللاحق, хӀунда аьлча вайна ца хаьа-кх, вай юха мархи батте девр ду я дац, вайх мила буха буьсур ву а, вац а ца хаьа дела вайна. Цундела, бусалба вежарий, къа хьегалашна кху мархи баттахь юккъе довллачу кӀадделлехь а, къинхьегам кхийса а баккхалашна, собаре хилалашна, беркате хила болуш болу мархи бутт бу шуна вайна тӀебеанарг. وأدركناه ونحن في وافر الصحة والعافية. ТӀебеана-кх вайна хӀара вай могуш долуш, вай маьрша долуш, паргӀат долуш. فاحذروا من التفريط والتكاسل فيه. Варийлашна, мархи баттахь кӀад ма лолашна, мало ма елашна. جاهدوا أنفسكم على طاعة الله تعالى. АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ шайн догӀмашца гӀазот делашна. وادرؤها على فعل الخيرات. Дика Ӏибадат даргахь шайн догӀмаш тӀедерза делашна. فهذا هو عين الجهاد. Иза ду шуна баккъала хила долуш долу гӀазот. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أفضل الجهاد أن يجاهد الرجل نفسه وهواه. ГӀазотах уггар деза гӀазот ду шуна къонахчо шен дегӀаца а, шен дегӀан лаамца а тӀом бар. Бусалба вежарий, дӀадахана хила долуш долу хутбангахь вай дийцира, мархи бутт дозалла дийцира вай. وما فيه من جزيل الثواب, иштта оцу мархи баттахь йолуш йолу цуьнан дозаллаш дийцира вай. Амма мархи бутт чекхболчун тӀаьххьара хила йолуш йолу 10 буьйса кхийса а яьлла-кх шен беркаташкахь. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу мархи баттахь тӀе беачхьана а чӀогӀа къахьоьгуш хилла цо Ӏибадат дарций а, сагӀанаш даларций а, бусалба нехан хьаьжкӀа хьажарций а, къинхетаме волуш, кӀеда-мерза волуш, чӀогӀа Ӏибадат деш хилла вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма Ӏайшас шен хьадисангахь ма-дийццара: قد كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر ما لا يجتهد في غيرها. ТӀаьххьаллечу 10 буьйсана цхьа а цкъа а ца динчу кепара Ӏибадат деш, цкъа а кхечухьа доцчу кепара шен Ӏибадат са а доккхуш ма вара аьлла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисангахь: كان النبي إذا دخل العشر, и тӀаьххьалле 10 буьйса тӀееанчу хенахь Делан Элча вара-кх, شد مئزره, шен зударшех дӀакъастара иза, وأحيا ليله, шен буьйсанаш Далла Ӏибадат дарций а денйора цо, وأيقظ أهله, оцу Ӏибадатана шен дерриге доьзал а, уьзуш хьала а гӀиттабора цо. وفيه دلالة صحيحة على اجتهاد النبي صلى الله عليه وسلم في العشر اجتهادا يزيد على غيرها من الأيام. Оцу хьадисашкахь вайна билгалдолу, бусалба вежарий, кхечу деношкахь чул а, кхечу хенашкахь чул а, оцу 10 ден чохь, оцу мархи баттана долуш долу тӀаьххьалле 10 ден чохь а, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏибадат дарехь, къахьегарехь а мелла са а волуш хилар. فإذا كان هذا شأن النبي صلى الله عليه وسلم، وهو الذي قد غفر له من ذنبه ما تقدم وما تأخر. Делан Элча, АллахӀ Дала Ша къадарх Ӏалашвина хила волуш волу а, АллахӀ Делан халкъах уггар сийлахь волуш волу Делан Элча иштта чӀогӀа къахьоьгуш хилча, فكيف بمن تلوث بالذنوب؟ Ткъа муха къахьега деза аьлла хета шуна, бусалба вежарий, дуккха а къинош летийна, оцу къиношца бехвелла хила волчо? Бусалба вежарий, цхьа а шеко йоцуш, вай ду-кх уьш. Къиношца, дуккха а къинош ду вайна тӀехь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а хӀумангахь, Ӏибадат дарехь, къахьегарехь вайна масал дитина-кх, ша а къиношех Дала Ӏалашвина воллушехь. Амма вай цунна тӀаьхьа а хӀиттина, цунна тӀаьхьа а даьзна, мелла чӀогӀа а хьега деза вай, хӀунда аьлча вайгара даиманна ледарлонаш юйла дела, вайгара цхьацца къинош дуйла дела. Иштта оцу хьадисангахь, бусалба вежарий, вайна беш болу пайда хӀун бу те аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша и Ӏибадат динера аьлла паргӀат а воцуш, шен доьзал а, шен хӀусамнаной а, шен доьзал а оцу дезачу Ӏибадатангахь цаьрга хӀонс яккхийтархьама, иза уьзуш цо юкъабалош, эттехь и сутара хилар билгалдолу вайна. Цхьаболчара хӀун до аьлча, ша хаза Ӏибадат до цо, баккъала а АллахӀ Дела реза вахийта, маьждиге лела иза, кхечахьа лела иза, марханаш кхобу цо, сагӀанаш ло цо, амма доьзалца бала ца хуьлу цуьнан. Доьзална тӀаьхьа ца волу иза, иза шена тӀаьхьа ца хӀоттаво цо. Шен доьзал хӀун лелош ву ца хьажа иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху хьадисангахь вайна масал дитина-кх, шен доьзал гӀаттабора цо шеца аьлла. Цундела ша Ӏибадат деш валахь, иза Делан ниӀмат ду, АллахӀ Дала хьуна тавфикъ далар шена Ӏибадатан. Амма хьайн доьзал биц ма бойла, хьайца лелабойла хьайн доьзал. Бакъдолуш юьххьехь хила бош болу, Делан Элчан асхьабаш тӀе дуьйна дӀавахьа хила бош болуша, хьалха дӀабахана хила бош болу Дела реза хиларша, цара Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀаьхьабазар чӀогӀа хилла церан. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо дитина хила долуш долу суннатан тасабалар чӀогӀа хилла церан. Масалан, Ӏумар ибн Хаттаб хьалаьцчи, «كان يصلي من الليل ما شاء الله». Буьйсанна иштта дуккха Ӏибадат деш ламазаш дора цо, амма цхьа хан тӀе ма-кхаьччинехь, буьйсанна юккъе ма-яхханехь, шен доьзал а, шен хӀусамнаной а, шен доьзал берриш шен хьалагӀиттабора цо. Цо алара цаьрга: «الصلاة، الصلاة, ламазан гӀитталаш, ламазан гӀитталаш», олий. Суфьяну Саврис аьлла-кх, шена уггар дукха дезарг хӀун ду те аьлчи, иза дер ду мархи бутт тӀаьххьарлечу 10 буьйсанна, шен берриге доьзал, хӀусамнаной хьала а гӀиттийна, цаьрга Ӏамал-Ӏибадат дайтар уггар дукха деза шена аьлла. Бусалба вежарий, тӀаьххьарлечу 10 буьйсангахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай шега сутара дина хила долуш долчух ду шуна, иӀтикаф дар, маьждигашкахь иӀтикаф деш, оцу чохь Ӏамал-Ӏибадат яр. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьарлечу 10 буьйсанна маьждиг чу дӀахедаш хилла иза, оцу чохь Ӏибадат деш хилла цо. Бакъдолуш иза иӀтикаф дарехь вуно йоккха хӀонс ю шуна, бусалба вежарий. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «من اعتكف يوما», цхьана денахь маьждигехь иӀтикаф динарг мила валахь, «ابتغاء وجه الله تعالى», АллахӀ Дела реза ван гӀерташ. Кхин цхьана хӀуманна а доцуш, цӀена АллахӀ Дела реза вархьама маьждигехь цхьана денахь иӀтикаф дичи, «جعل الله بينه وبين النار ثلاث خنادق». Сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнний а жоьжахатин юккъехь кхоъ саьнгал ма хуьлуьйту, эс хӀоранна юккъа оцу моццул доккха саьнгал ду иза аьлчи а, и цхьаъ а мах баре а, мах бузе а оццула юкъ йолуш. И бохург хӀун ду? Сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьжахатинах гена воккху иза бохург ду иза. «وإن مما يزيد العشر الأواخر فضلا وبركة أن فيها ليلة القدر». И 10 буьйса гуттара а, и еза хиларх а ду шуна, бусалба вежарий, эц 10 ден чохь а, эц 10 буьйсан чохь а Лайлатул-Къадр олуш хила йолу цхьа буьйса хилар. ЧӀогӀа беркате, еза буьйса ю иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу буьйсанна хьо нисвелла, ахь Ӏибадат дечу хенахь а, ахь Ӏибадат вуно са а доккхур долуш, 1000 баттахь Ӏибадат динчул а гӀолехь долуш хьуна эцу буьйсанахь дина хила долуш долу Ӏибадат. Эцу буьйсанахь дина хила долуш долу тоба АллахӀ Дала цӀенна шеко йоцуш хьоьгара къобал дийр долуш, эцу буьйсанахь дина хила долуш долу доӀанаш АллахӀ Дала шеко йоцуш хьуна жоп лур долуш беркате буьйса ю иза. Иштта буьйса ю иза, АллахӀ Дала шена чохь дуьххьара Къуръан доссийна. И Къуръан-м 23 шарахь доссийна ду, амма Делан къайле дӀаяздина хила йолуш йолу Лавхьул-Махьфуз олучу меттигера, эцу меттигера дуьненан стигала хьадалийна иза, и Лайлатул-Къадр буьйсанна, дуьззина ша ма-дарра, тахана вайгахь ма-хиллара. И эцци хьадалийначу хенахь, эццера дӀа Жабраил-малико 23 шарахь Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан амранца цхьацца тӀеӀитталуш хила болуш бу белхашца иштта вахьа деана ду иза. Цхьаболчеран кхетам нийса ца хуьлу цуьнан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен хьокъехь иштта буьйса шен хьокъехь дин цхьа сурат доссийна: «إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر». Лайлатул-Къадр хьокъехь доьссина дин сурат ду, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу суратангахь боху, Ша и Къуръан, и беркате хила долуш долу и Къуръан доссийна Ша, эцу мархи беттах долуш долчу, тӀаьххьаллечу эцу 10 буьйсангахь йолуш йолчу, эцу Лайлатул-Къадр буьйсанна доссийна Ша иза. Вай ма-аллара, Делан къайле дӀаяздина долчу Лавхьул-Махьфуз шаре дуьненан стигала охьадалийна иза. Цу тӀера-м кӀезг-кӀезиг дӀалуш Жабраил-малико Делан Элчанна тӀе 23 шара охьадоссийна иза. Цул тӀаьхьа: «وما أدراك ما ليلة القدر», ай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна хаьий, и Лайлатул-Къадр хӀун буьйса ю хаьий хьуна? «ليلة القدر خير من ألف شهر». И Лайлатул-Къадр буьйса, иштта буьйса ю хьуна иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шена чохь дина хила долуш долу Ӏибадат 1000 баттахь динчу Ӏибадатал гӀолехь долуша, иштта еза буьйса ю хьуна иза. 1000 бутт хӀун мел хан ю аьлча, бусалба вежарий, иза 43 шо а, 4 бутт хан ю иза. Вай дукхах долуш долу, дукхах беш а, девзачу шаренга ца довлуш, динна вай дуьнен чу девллачхьана вай дӀакхелха хила йолуш йолу хан-зама ю-кх иза. Цхьана буьйсанна хьо сема а хилла, хьайн дегӀаца а, дегӀан лам Ӏад битина, хьала а гӀеттина, эцу АллахӀ Далла Ӏибадат дичи а, 43 шарахь, 4 баттахь а, Ӏамал-Ӏибадат дина санна, цул а гӀоле а долуш, оццул а еза ю и Лайлатул-Къадр буьйса. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь билгалдина, и Лайлатул-Къадр буьйса ларйина хила волуш волчунна, цуьнан мел диллина хила долуш долу къинош сийлахь волчу АллахӀ Дала гечдийриг хилар. «من قام ليلة القدر». И Лайлатул-Къадр буьйса ларйина, и тӀаьххьаллечу 10 буьйсангахь цхьаъ ю иза, тӀаккха цуьнан хуьлу 10 буьйса ларъян езаш хуьлу, и буьйса ларйина, «إيمانا واحتسابا», цунах тешна а волуш, эцу АллахӀ Дала шен хьокъехь аьлла хила долуш долу массо а хӀуманах тешна а волуш, АллахӀ Дела реза ван а гӀерташ, и Лайлатул-Къадр ларйинарг мила валахь, «غفر له ما تقدم من ذنبه». Цул хьалха цуьнгара дийлина хила долуш долу къинош АллахӀ Дала гечдийр ма ду цунна, боху, бусалба вежарий. И хӀонс ялийта ца еза шуна вай. Маьждиг шорта ду шуна вай. Хьан гуттар а маьждиге ваха могушалла яцахь, цхьа а чохь а воцуш, ша хила йолуш йолу, яс хила йолуш йолу чоьнна эцу йистах а валий, хьайна тӀехула неӀ дӀа а чӀагӀъе а, иштта ларъе и буьйса. Иштта цӀахь болуш болу зударий а, цара а шайн хӀусамашкахь ларйойла и буьйса, и буьйса ларъян еза вай бакъдолуша, вуно йоккха хӀонс йолуша, АллахӀ Делан къинхетам тӀебуссуша, беркате сийлахь буьйса и йолу дела. Вай шовкъе хуьлу, бусалба вежарий, эцу 10 буьйсанах муьлхарг ю те и буьйса аьлла, и хаа лаьа-кх вайна. Делахь а, АллахӀ Дала къайлийна вайна иза, эцу 10 буьйсангахь хьан мелла а вай Ӏамал-Ӏибадатангахь сутара деш, вай мелла а алсам Ӏибадат дайтийтархьама. Амма цуьнан цхьацца билгалонаш ю, вайн билгалъяьхна, и билгалонашех Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «التمسوها في العشر الأواخر», тӀаьххьаллечу 10 буьйсангахь Лайлатул-Къадр лахалашний, нагахь санна шаьш гӀелделла, я ницкъ ца кхаьчча, нагахь санна цхьана балхо шаьш юкъара даьккхехь, амма тӀаьххьаллечу ворхӀ буьйсангахь ледарло ма елашний аьлла. Иштта, эцу малхца а ю билгало, эцу дӀаяхана буьйса Лайлатул-Къадр хилар. Иза муха хир ю аьлча, и малх хьакхеттачу хенахь, цхьа а зӀаьнарш йоцуш, цӀенна хьакхетар бу эцу Ӏуьйранна и малх. Эцу буьйсанна кхин билгало хӀун ю аьлча, шийла а йоцуш, йовхо а йоцуш, цхьа паргӀата хӀаваъ долуш, тап аьлла, седарчий гуш доцуш, цхьа тап аьлла буьйса хир ю иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу буьйсанга нисдойла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала и хӀонс яккха товфикъ лойла вайн, бусалба вежарий. Иштта цхьацца билгалонаш ю вайн даимана юьйцуш, дитташ охьатаьӀар дай, хи дукъалур дай, хӀун динарг хир дай бохуш, бусалба вежарий юккъехула делахь, церан цхьаьллиг цхьа а бух бац шуна, я Къуръан чохь бац шуна, я суннат чохь бац шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везарехь, Шен дин дезарехь садогӀийла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.